you all can hear me, just send me that like button and I will be starting class. Nikesh, honestly, okay, सबैजनाले देखिरहनु भएको छ यो? Can you see the screen? Yes, sir. Okay, right. हिजो पनि हामीले त्यो क्वेसन सोधेको थियो है, what is set भनेर। हाम्रो कुरा भएको थियो अनि सेट रियल लाइफमा कता कता देखेको छौ, कता कता युज भएको छ, where have we seen the sets in real life भनेर क्वेसन आउँदा चाहिँ यु गाइस सेट कि रियल लाइफमा सेट देख्नु भएको छैन। आई थिङ्क प्रज्वल सेट द्याट होइन? प्रज्वल तपाईँले गर्नुभएको हिजोको एसाइनमेन्ट्स द्याट इज ओके, बट आई निड द क्लियर पिक्चर अफ इट है, अनि सो प्लिज सेन्ड मी द्याट अगेन है। Okay, sir. Okay, अनि because I will be you will be doing the assignment of yesterday again. I will give you again अनि आजको assignment पनि तपाईँले गर्नुहुन्छ। सो दुईटा assignment मलाई विकासको चाहिन्छ अनि एभ्रीवान मैले तपाईँहरूको रेकर्ड राखिरहेको छु होमवर्क कसले सबमिट गर्नु भएको छ कि छैन भनेर, अनि पर्सनली म मेसेज गरेर होमवर्क गर्नुहोस् त भन्दिनँ। सो तपाईँहरूले आफै बुझेर चाहिँ होमवर्क गरिदिनुहोस् त, सबैजना एसाइनमेन्ट्सहरू गरेर सबमिट गर्नुहोस्। सबै रेकर्डेड भइरहेको छ, पछि तपाईँहरूको मार्क्समा पनि इफेक्ट गर्न सक्छ होइन। सो लेट्स स्टार्ट आवर क्लास है त अब चाहिँ। ओके, वाट इज सेट है त? लेट्स स्टार्ट विथ तनुश्री, आर यु देयर? एभ्रीवान प्लिज टर्न अन ए क्यामेरा है फर अ व्हाइल। I don't know if Eunice, Tanushree, and Ravi are listening to me or not. The second Eunice are listening. Because please stop moving your camera too much. Ravin can hear me. Okay, Tanushree, what do you think set is, right? तपाईँको पर्सपेक्टिभबाट मलाई what is set? Can you please tell me? Hello, Tanushree, can you hear me? Hello? Writing this. Sir. Who's writing this? Tanushree लिख रहा है। Sir, not just Collection of numbers. Okay, Eunice with camera on, right? Can you hear me? Yes. Okay, Eunice, what do you think set is? sir. It is the collection of things. Okay, collection of things, right? That is also good answer, right? Okay, guys, let's look at what is set, right? Actually,
well defined collection of things जस्तै objects or numbers है Dhanushree said collection of numbers that is right अनि Yuni said collection of things है त्यो पनि right हो है you actually it's the collection of both है well defined collection of objects or number है भनेपछि तपाईहरुको objects पनि हुने भयो that includes numbers also अनि things also the things we see around हैन अनि things we live into अब जस्तै बिल्डिङ्सहरु हुन सक्छ हैन our furnituresहरु हुन सक्छ everything can be classified into sets है के हो मान्छेहरु किन okay so group of objects that have common values है group of objects that have common value यदि कुनै पनि हैन set of numbers हुन सक्छ things हरु हुन सक्छ they have common values हैन केही कुरा common छ भने चाहिँ हैन that we consider as set है अनि we keep in the same bracket हैन okay अनि next object relating to sets are called elements or members है I'll give you quick examples हैन जस्तै grade 7 छ हैन तपाईहरुको you all read in grade 7 भनेपछि तपाईहरु एउटा सेट हुनुभयो क्या how many of तपाईहरु सबैजना जो मेम्बर्स यता हुनुहुन्छ हैन तपाईहरु सबैजना एउटा सेटको रूपमा I can define you as a set because you all have a common value हैन त्यो common value चाहिँ के हो भने तपाईहरु सबैजना एउटै क्लासमा पढ्नुहुन्छ हैन so if I have to define you as a set I will be defining as class 7 अनि तपाईहरुको नाम in a curly bracket हैन अनि that will be a one set है अनि तपाईहरुको common value चाहिँ के हो भने चाहिँ you all read in grade 7 अनि त्यसपछि अनि तपाईहरुलाई चाहिँ के भन्न मिल्छ भने चाहिँ will be called as member or elements of that set है did you get it बुझ्नु भयो भने send that like button if you don't बुझ्नु भएको छैन भने चाहिँ हैन just ask me है Eunice got it Eunice both Eunice okay Robin also Your account. I'm sorry we spoke this now Same account or your device na. hey okay Dhanushree are you even listening to me Yes, sir. okay तपाईले बुझ्नु भयो नि है you got it guys I will repeat it once more right anything can be called as set if it is well defined and have a common value right common value भन्दा चाहिँ के हुन्छ भने तपाईहरु जो पनि सेटमा हुनुहुन्छ हैन this सेटमा चाहिँ एउटा केही न केही कमन कुरा हुन्छ हैन for example if I define class 7 as a set अनि the common value that you all will be having is that you all read in grade 7 हैन तपाईहरु सबैजना क्लास 7 मा पढ्नु भएको छ त्यो कमन भ्यालुलाई लिएर मैले I can define you as a set हैन and if I have to again define you as a set of all the boys of class 7 भनेसी त्यसलाई एउटा रूपमा लिन सकिन्छ अनि अर्को all the girls of class 7 I can take it as another set है त्यो दुईटा सेटलाई मैले यदि छुट्टै छुट्टै राखे भने मैले दुईटा सेट बनाउन सक्छु अब एउटा हुन्छ गर्ल्स भनेर हुन सक्छ अनि class 7 girls because they are all girls हैन त्यो कमन भ्यालु भएको भएर चाहिँ मेम्बर्सहरु जो जो हुनुहुन्छ इट मे बी यु उर्मिला तनुश्री अनि मेनी गर्ल्स आर देयर इन क्लास 7 उहाँहरु सबैजनाले एउटा सेटमा मैले राख्न सक्छु अनि if we comes to boys हैन all the boys of class 7 भनेर एउटा सेट राख्न सक्छु जहाँ चाहिँ there will be Eunice हैन विकास प्रज्वल अनि रकिनहरु सबैजना त्यहाँ बस्न सक्नुहुन्छ because the common value you all will be having is you are all are boys हैन जेनेटिकली बोयज हुनु भएको कारणले चाहिँ तपाईहरु विकास प्लिज स्टप मुभिङ है जेनेटिकली तपाईहरु बोयज हुनु भएको कारणले चाहिँ हैन अनि तपाईहरुलाई चाहिँ एउटा सेटको रूपमा डिफाइन गर्न सकिन्छ ल सो रियल लाइफमा सेट अब देख्नु हुन्छ कि हुँदैन प्रज्वल डु यु सी सेट इन रियल लाइफ or not you said yesterday you don't see it in real life right सर राम्ररी केही सुने छैन हो ए सर
तपाईले हिजो सेट रियल लाइफमा लेख्नु भएको छैन भनेर भन्नुभएको थियो हैन अनि अहिले भर्खर मैले पढाएको जति सबै सुन्नु भएको छ कि छैन आर रियली सर सुनेको छु ओके देन अब चाहिँ कस्तो लाग्छ तर तपाईलाई सुनेको अब कस्तो लाग्छ तपाईलाई डु यु थिंक दैट सेट एक्जिस्ट इन रियल लाइफ अर नट नाउ सेट चाहिँ रियल लाइफमा हुन्छ sorry can you give me one example one only one that is fine you can if you don't know you can just say don't know but we have only limited amount of time so please don't know. सर अलि याद आएन Okay, I will be explaining you again. Eunice with camera on. Yes, sir. Okay, can you give me one real life example of set? Set of books. Okay, set of books. Good example, right? Because real life example of set. A group of I'm sorry, a group of I didn't get you. Can you repeat it once more? a group of Group of people. people. Okay. That's a good answer. Eh? Eunice with no camera on. Sir, त्यो पनि मै हो ए त्यो तिमी हो अर्को युनिस आएन त्यसो भए सेम डिभाइस अर्को डिभाइस हो तर सेम अकाउन्ट हो Okay. Then Robin, can you hear me? Yes, sir. Okay, can you give me one real life example of set? Real set of clock. Clocks. Okay, that is okay. Okay, सबैजनाले यो च्याप्टर बुझ्नु भएको यो फेज बुझ्नु भएको भने we will move to next phase है. If you understand this one, just send me that like button है. If you want me to repeat again, just say it है. Okay, because Prajwal, you are having difficulty. Shall I repeat it again? No, sir. Shall I move on? Okay, I will be moving on, guys. Okay, dairy set we know now. Dairy set and to describe a set we have certain types of processor that we describe a set and as it is and as it should be. Okay, the first there are three methods of describing a set and the first one is called description method, right? The description method we just describe the feature or common characteristic that the members in a set have, right? Example clearly दिएको छ कि हैन जस्तै grade 7 भनेछ भने त्यसको common value के छ as I told you earlier also हैन students who read in grade 7 भनेछ नि त हैन जस्तै मैले grade 7 भन्ने एउटा set भनेर define गरे भने what will be the common values that all the members on the set have भनेपछि चाहिँ students who read in grade 7 भयो है and त्यसपछि similarly another set there is set A and if I have to define set A and it will be boys all the boys reading in grade 7 will be called set A and all the girls reading in grade 7 will be called set B भनेपछि के हुने रहेछ भने चाहिँ description method मा चाहिँ we just describe the common characteristics that these members in a set have and त्यसपछि त्यसलाई त्यतिकै लेखिदिन्छौँ हामी in the form of word सबैजनाले बुझ्नु भयो कि भएन Do you want me to repeat it again?
बुझ्नुभयो भने send me like button है. I don't have to say it again and again. I hope. युनिसले मात्र बुझ्नु भएको हो. विकास, प्रज्वल, रविन, do you have any problem? You can say it. विकासले बुझ्नु भयो. Okay, nice. प्रज्वल बुझ्नु भयो. Okay, Robin, can you hear me? Yes, sir. Okay, बुझ्नु भयो तपाईले? No, sir. Okay, बुझ्नु भएन है. So see, guys, see है, त्यहाँ सेट छ भने थाहा भयो हैन हामीलाई. जस्तै हामीले एउटा सेट के बनायो भने the people reading in grade 7 तपाईहरु क्लास 7 लाई एउटा मैले सेट बनाएर हैन. So त्यो सेटलाई डिस्क्राइब गर्ने त्यहाँ तीनटा मेथड छ है. There are three methods to describe a set. अनि the first one is called description method हैन. अनि यो मेथडमा चाहिँ हामी के गर्छौं भने चाहिँ we just state the common characteristics that members in a set have and just write it down हैन. जस्तै if I define grade 7 as a set, and the common characteristics as you can see here, right? Students who read in grade 7 are जस्तै त्यो एउटा common characteristic हो नि. तपाईहरु सबैजना grade 7 मा पढ्नु हुन्छ हो कि हैन हैन. त्यो grade 7 मा पढ्नु हुन्छ अनि त्यो एउटा common characteristic लिएर चाहिँ मैले grade 7 भन्ने एउटा सेट बनाए तपाईहरुलाई राखेर हैन. अनि त्यही भएर अनि त्यसपछि common characteristic राख्यो भने चाहिँ तपाईको सेट भयो. अनि त्यसपछि अनि त्यसलाई त्यो त्यसरी हामीले एक्सप्लेन गर्ने मेथडलाई चाहिँ के भन्छ भने डिस्क्रिप्सन मेथड भन्छौं. रविन? Okay, Robin, now come unmute your mic and just explain what I just explained. Sir, in this description method, which is in the common, like student who read in grade 7, boys reading in grade 7, like girls reading in grade 7. Okay. Okay. यसमा बुझ्नुपर्ने कुरा चाहिँ के भने the common value that we all have in a set, we just take it out, you know, and we just write it down. Student reading in grade 7 हुन सक्छ, boys reading in grade 7 हुन्छ, girls reading in grade 7 हुन सक्छ हैन. यसरी नै we just take out the common values हैन. common जे चाहिँ common कुरा छ त्यो लेखेर we just write it down. And that's called description method. Okay guys, shall I move on to the next phase? You want me to repeat once more? Okay, Robin wants to move on, Eunice wants to move on, Prajwal, Vikas wants to move on. Prajwal, can I move on? Okay. Yes, sir. Okay, then, guys. The second method is known as listing method. Listing मा चाहिँ हामीले के गर्छौं भन्छ हैन, we just list down जे पनि छ नि हैन, जो पनि मेम्बर्सहरु हुनुहुन्छ, we just list down the हुन्छ नि elements of the set. For example, in this method simply the members or the elements of set are listed in the brackets. जस्तै मैले अगाडि भने ग्रेड 7 मा हामी अगाडि के गरिरहेको थियो भने we just write what was common in them है. हरमा कमन के थियो हामीले त्यो लेखेको थियो हैन. अनि यहाँ चाहिँ we के गर्छ भने चाहिँ we just write down को मेम्बर्सहरु चाहिँ हुनुहुन्छ भनेर हैन. जस्तै ग्रेड 7 मा को हुन सक्छ भने all of the members that grade 7 मा जो पढिराख्नु भएको थियो सबै जना हुन सक्छ हैन. जस्तै अघि नै ए मा के थियो हाम्रो boys reading in grade 7 थियो हैन. अब त्यसमा के आयो, अब all the boys that are actually reading in grade 7 को उहाँहरुको सबैको नाम आयो हैन. अनि अब ग्रेड बी मा हाम्रो बी मा के थियो, गर्ल्स रिडिङ इन ग्रेड 7 थियो. अब यहाँ चाहिँ के हुन्छ भने all the girls reading in grade 7 उहाँहरुको नामहरु डाइरेक्टली आउने भयो है. बुझ्नु भयो सबै जनाले? Is there any problem or shall I repeat it once more? I don't need to repeat it. Okay, Prajwal, I want you to explain this once again.
just this. Hello, Prajwal. Yes, can you please explain me about what I just explained? Your mind is mute. Sir, Can you just explain me what I just explained? Listing method को बारेमा. सर यसमा चाहिँ हैन त्यो सेटहरु चाहिँ इंग्लिश उसमा हुन्छ अनि for example books science maths English nice है जस्तै अब हामीले फर्स्टमा के गरेको थियो भने उहाँहरुको कमन भ्यालु चाहिँ डाइरेक्टली हामीले लेखेको थियो अनि सेकेन्डमा हामीले के गर्छौं भने चाहिँ वी जस्ट राइट डाउन द नेम्स अफ द मेम्बर्स अफ एलिमेन्ट्स हैन सेटमा जो मेम्बर्सहरु हुन्छ उहाँहरुको नाम सिधै लेखिदिन्छ हाम्रो कमन भ्यालु के छ भनेर थाहा हुँदैन है यहाँ मध्ये सो वी जस्ट राइट इट डाउन है ओके so I'll move on to the next page. Okay, Robin, are you hearing me? Okay, nice. Yes, sir. Okay, the next one is known as set builder method है यो चाहिँ हामीले आज पढ्दैनौ हैन जस्ट वी जस्ट यो चाहिँ अलिकति बुझ्न अलि गाह्रै छ हैन सो यसमा चाहिँ हल्का यो तपाईको भेरिएबल्स को बारेमा पनि बुझ्नु पर्छ सो आज चाहिँ हामीले अगाडि दुईटाको पढ्छौं अनि यो चाहिँ हामीले आज मात्र हेर्छौं नाम मात्र हेर्छौं ल हामी सेट बिल्डर मेथड भन्ने चाहिँ यो चाहिँ हाम्रो थर्ड मेथड हो हैन यसमा चाहिँ हामीले भेरिएबल युज गरेर त्यो सेटमा के चाहिँ कमन प्रपर्टी छ भनेर हैन इट्स जस्ट लाइक यु नो राइटिङ पासवर्ड हैन जस्तै पासवर्ड के हो भने सिम्पल रूपमा त्यो हामीले हेर्न मिल्छ हैन तर हाम्रो कस्तो हुन्छ एस्ट्रिकहरु आउँछ नि हैन वी डिक्रिप्ट फर्ममा जसरी लेख्छौं नि त्यसरी नै लेख्छौं हैन यसको बारेमा चाहिँ हामी भोलि पढ्छौं हैन फर टुडे चाहिँ we have just description method listing अनि listing method हैन अनि what is set है आजको तपाईको असाइनमेन्ट्स के हुन्छ त्यसो भए तपाईको असाइनमेन्ट के हुन्छ भने I will be sending you the picture of this three slides हैन you just have to write it down on the note copy and just send me the photos in my messenger बुझ्नु भयो सबैजनाले yes sir okay Vikas are you hearing me Yes, sir. Okay, because I want you to summarize today class as a ke पढ्यो अनि we don't have much time in 2 minutes summarize what we learned in today's class We read about description method and listing method. First ma the set पढ्यो what it says अनि Yeah, set also. yes so to Set, description. okay so in today's class thank you Vikas and Prajwal in today's class we learn what is set and set is collection of well defined objects that have common values अनि set को members हरु set को त्यहाँ जो पनि भित्र हुने त्यो members हरुलाई चाहिँ members वा elements भनिन्छ हैन अनि there are three types to describe set हैन तीनहरु description set listing and set builder method and हामीले description र listing method पढ्यो अनि we'll be reading tomorrow about set builders and other set सँग related अरु कुराहरु हैन साइन्स हरु के हुन सक्छ त्यो कुरा है अनि तपाईहरुको असाइनमेन्ट चाहिँ आज के हुन्छ भने just write down the slides that I shared to you अहिले एकछिनमा हैन अनि त्यसपछि you have to send me the picture of the picture of the homeworks that you have done है and I'll be recording यो सबै कुराहरु मैले युट्युबमा हालेर तपाईहरुलाई शेयर पनि गर्छु अहिले एकछिनमा अनि you can revisit if you don't understand anything हैन and you can also share it to your friends who have missed today's class है सबैजना बुझ्नु भयो okay sir okay guys so it's 22 रहेछ बल्ल हैन thank you for coming okay guys thank you हैन म तपाईहरुलाई अहिले सेन्ड गरिदिन्छु एकछिनमा अनि so you can do it हैन you be prepared for another class है thank you for coming सर तपाईको नाम के छ उसमा
मैले Messenger. मैले मिकी सर नाम चाहिँ के हुन्छ? नाम मिकी छ Mes-